mentro gyda gilydd, castell biwmarus, Ynys Môn. I fynd i'r castell bydd rhaid archebu o flaen llaw, ar-lein neu dros y ffôn. Cyn mynd i mewn i'r castell, mae arwydd yn gofyn i ymwelwyr disgwyl i gael ei galw i mewn. Mae hefyd arwyddion yn nodi bod system unffordd yn ei le mewn rhai mannau. Rhaid hefyd gwisgo masg pan tu fewn. Yn y derbynfa, mae sgriniau clir a di-heintydd dwylo i'w ymwelwyr defnyddio. Ar ôl gorffen yn y derbynfa, trowch i'ch dde i gyrraedd tir y castell. Ar dir y castell, mae system unffordd wedi'i roi yn ei le ar hyd y llwybrau wal, gan ei bod nhw'n gul iawn. Dilynwch yr arwyddion am arweiniad. Mae yna hefyd di-heintydd dwylo ar gychwyn a diwedd pob system unffordd. Dyma'r drws i'ch arwain o dir y castell yn ôl i siop y canolfan ymwelwyr. Bydd eich hafswm o 10 ymwelwyr yn cael bod yn y siop ar un tro, felly mae bosib bydd gofyn i chi ddisgwyl tu allan. Mae'r allanfa trwy'r prif ddrws. Bydd staff yn sicrhau bod yr allanfa yn glir cyn i chi adael. Os hoffech copi calad o'r fideo hwn, cysylltwch â Age Cymru Gwynedd a Môn.